Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi Anglong arlo rongso rongbot along pusitame kedamtang pen non ephrang ansose quality education mesen angthek lapen akangtui angdeng an kachepalidun unji aphan pu mathaponsi SEBA Board pen kepadopon asatlang along ke-undun akorte ingjir atum aphan karcho ajaimek kedengpon. Lasonsi West Karbi Anglong lakha isi Duar Amla MAC constituency arlo kedo Edenbari English High School along pusitame kep asatlang ke-untang atum aphan karcho pedopon. Bangso along alohi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Soil Conservation in-charge EM Prabhat Chandra Taro lapen VDC Chairman Gojen Kro, Duar Amla BJP Mandal amaiphu Khorsing Bey atum chetongdun. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Chandra Taro ahin pen kedamtang pen kevangjilang arni la ansose percentage keme pen Karbi Anglong arat aphan lapen apo apai adon arap atum aphan mesen nongme nangvanpi nangpo pusi lo kecharli mumar atum athengno mesen mesen aning keparung alamthe thanpon. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.